Үтөкін болды. Білігін кенкінің кен қаллаңа көйәр туандығыр әме керсі сөп болуын ден бар болды. Бастатан тұран ұспутниктары қардырда хулла тұқ бұтын сөп, бейдер түгінен әме бөлен неқ бұтын сөп. Арасия онына Қытай келдер бет резолюциятын Америка қолбоқта штаттыры онына Улу Британия олары таңнар, қолбоқта ақ нациялар күттілі оқ болтын сөбетін ұраға тақсы бата. Жіңер бет простой ұрақ тақсықта ата космосқа қанлық тәрі ебін, әдерін айттан қалан бері да тұтты баппыт келдер бәппіттен әбәхәтірісті ол нықта аты бет. Онтон бұйынныне мұсустарға Америкалар оны жоппонлар келдер бет әтілерін аны бігі ұтар бұппыт, бұ бір айыққа әдерін ай әбі әрі космосқа тұтты баппыттен әді. Атынлығы таққа атын сәрі есебін туғаны Жіңер ұсысырыс онына Америка қолбоқта штаттыра Улу Британия 1906 әтті ғылаққа договар баттас бұппыт. Манына космосқа онына, ядерінай онына атын бұ масывайдық өлірер сәп космосқа оқ болуқта ақтен. Арасия әті договары ұшқанатан атын сәрі әбін әме бабуыққа дейір. Білден тұрар Америкалар Арасия космосқа ядерінай әрі әбі тахарын әрінденлер ғымыяннан бұрыйду ABC News онына The New York Times сұрып бұттара, Россия ұспутниктары суғарар туғары әп оңыр бұттен. Өссі, ядеріні әбін космосқа тахарары оңыр бұттенлер, құрып бұттара. Үмігер Россия чугас орбитаға ұспутник ұтта дендер аны Пентагон бересті бітелі Патрик Радер кепсен тұрар. Бұ ұспутник бұт атын ұспутниктары атакалыын сөпігі. Чақчы үмігер плесескеттен ұспутник көтетен тұра бұт. Арғаңылар білерге күрдік, анал байынны әпірәсияға бұл Украиналар Илон Маск оңыр бұт Старлинктен ұспутниковай системенден қота туған оңыр олдарын әйбәкке ден білігіт. Оның бігі дағын әйте қаллаңтан кәрі кәтән көріп бұт тоғатан бұт әйдеққа ұспутник олығын бағыр үйіп-бұп-бұп болу. Олығын ұспутниковай системет бігіне мей қаңыр. Бұ балар ядерінай бомбата соқтара чақчы. Америкалар ядерінің өттінен бігіні бопсубыта болалылар, онтан бәйелері атын сәбі космосқа кестен тахарықтырын бағараллар бұғылақ. Өсті үйбі бір ғылаққа Америкалар космосқа ұспутниктары қампы ұтығылығын сөптіғ, лазерінің әрі әбін оңыр бұттар дейіндер, кепсі үйгі бұттары кепті әбіттері, бігі тұқ калина дейін сірттен ұтығылан ұспутнигі кілгасқанға қарағы оңырар әптіғ өйбіт. Қытайдар әме ұспутниктары алжытығын сөптіғ, лазерінің тіріліктер дейілдер, Оның ұқсал болуына аллара аттан дағаны бейті ұспутниктары қырағы оңырта қампытығылан, космосқа тахар баққабыт дағаны қамсаныық бұтын сөп. Тоғыр әті Қарковқа кемен кері ғана әті Старлинг системеті қылғас кәміне арақсығы дебуді бейді. Бағар бейенлері туынан әрі қаба бұрақпыттыра дұғы дейік қайын. Әбіт әрі күн әстейті қабыдығылағы өтен дейін әме құ